supaya wangi, dan baby oil supaya tidak lengket. Yang paling penting adalah warna, guys. Setelah warna, sendok itu ya guys, sendok boleh basah boleh kering. Yang paling bagus kering. Dan mangkok. Yeay. Yuk kita buat dengan guys, kita buat. Tunggu ya guys. Nah, ayo kita buat. Pertama-tama jangan lupain air ya guys. Bedak ini ya, bedak sedikit aja. Dan itu nampak ya guys. Sesudah itu kita ambil minyak rambut. Nah, kita buka. Kita tuang. Udah, kita tutup lagi. Dan ambil baby oil. Tiga tetes ya guys. 1, 2, 3. Oh, kebanyakan. Dan kita jangan lupa memerlukan pewarna. Terserah kamu ya guys. Sudah, kita akan mengkocoknya dengan rata ya guys. Sudah, setelah itu kita mengambil air. Ambillah. Dan kita kocok-kocok. Kita hitung sampai 30 ya guys. Oke. Oke, kita hitung ya dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20 aja ya guys, sampai 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20. Ayo guys, sudah, kita boleh lihat. Kita kocok. Sesudah itu kita melihat ya guys, jadi atau tidak. Ayo, 1, 2, 3. Ye, udah jadi. Ini udah bisa dipegang ya guys. Tuh, tadi pewarnanya belum rata ya guys. Oke. Gemes. Tuh guys. Udah kok. Pakai sudrah ya.
Dadah.